Mai ngā kurī ā-whārei ki te waiorooro. Mai te waiorooro ki Hikurangi. Mai Hikurangi ki Te Aroha. Mai Te Aroha ki Aongatete. Mai Aongatete ki Waianuanu. Mai Waianuanu ki Pūwhenua. Mai Pūwhenua ki Ōtānewainuku. Mai Ōtānewainuku ki Ōtawa. Mai Ōtawa ki te rae o Pāpāmoa. The Crown's Waitangi Tribunal report for Tauranga Moana in 2004 is vague in its description of the interests of outlying iwi within Tauranga territories. Mai te rae o Pāpāmoa ki te tumu. Mataka nā te whakaruruhau o Te Awanui. Mai o Tāwhiwhi ki ngā pāpaka o Rangataua, he paruparu te kai, he taniwha ngā tāngata e. There's a timeline I'm working to and decisions will be made then. I've got to remember there's 12 other iwi in Hauraki I've got to think about too. You sign this, you take us into war. You take the blame.